Sentru Saúde Munisípiu Dili hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili hala'o atividade limpeza jerál. Atividade limpeza jerál ne'e rasik realiza iha sábadu loron 18 fulan Marsu tinan 2023. Prezidente Ezekutivu Asosiasaun Servisu Saúde Munisípiu Dili, Manuel Francisco esplika, presiza hamoos sidade Dili hodi sai fatin ne'ebé saudavel no seguru husi moras oioin, liuliu moras dengue. Dengue, atividade promosaun ho prevensaun ita bele rezolve ona problema dengue nian. Tanba dengue la'ós enkaminha liu ba tratamentu médiku, está bien? Kuandu infetadu ona, mak ita bá halo tratamentu médiku. Tanba ita haree moras dengue nia implikasaun rua, ida estragu ema labarik saúde umana, ida seluk maka estragu ekonómika. Ida-ne'e implika hotu ba ekonomia país nian tanba se ita la redús ida-ne'e, Estadu tenke gastu osan barak para halo investimentu ba ai-moruk, buat saan, rekursu sira ne'ebé bele apoiu. Objetivu husi limpeza ida-ne'e, ho ami-nia moto katak Dili moos no saudavel. Ida-ne'e hanesan atividade ezemplár ida, atu ba sosiedade, atu fanun sosiedade nia konsiénsia, oinsá mak bele mantein ambiente kapitál ne'e ho moos. Tanba kapitál sai hanesan sentru movimentu ba sosiedade. Entaun ita tenke foti imajen ida katak ita tenke hanorin ona konsiénsia sosiedade nian, oinsá mak sira bele iha responsabilidade ba sira-nia aktus atu nune'e bele mantein ita-nia sidade ne'e limpu. Tuir Doutór Manuel, moras dengue perigu ba labarik sira ho idade tinan 1 ba leten ba sira-nia saúde umana. Enkuantu atividade limpeza ne'e hahú husi kampus UNTL, edifísiu Ministériu Saúde, eis-merkadu Caicoli, mai to'o iha Jardim B.J. Habibie, Bidau Lecidere. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.